Kopisanangan yoku i toinsanan. Baino nopo, mogonsok oku ti tua' tawadak, mirolot dot gosin sada'. Rinomuan nopo tua' tawadak id osilou do wotik, gosin sada', bawang do topurak, visin, langgangon, waig, om tumau pogonsok. Iri no rinomuan. Mbah. Kana mogonsok. Miagal koubasanan, polosuo' po ti tumau pogonsok. Om posongon nondo tit bawang do topurak. Guringon nondo gisom i owongi'. Owongi' nodi ti bawang do topurak. Posongon nogi ndo tit gosin sada'. Guringon nga' kada' padalaan ki. Owongi' nodi ti gosin sada'. Milo nodi posongon tit langgangon. It tonsi tawadak. I wisin. Waig. Jadi, tutupo' ti om pologok. Nunu di, pogolokon gisom i onsok i tua' tawadak. Om bah, nonsok no ti di. Huhu, owongi'. Tok, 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 owongi' no, hoi. Tong pogi. Umbal po lah. Tok, oi. Sadap no, hoi. Sadap. Om bah, miagal koubasanan, kada' lihuai mogonsok ti resipi kio. Tapun iyokoyu. Makan oku po.